but I look at the heart. Dice, yo no me fijo en las apariencias, yo me fijo en el corazón. The heart is what really matters. So, el corazón es lo que realmente importa. When your heart is rebuilt, Cuando tu corazón es reconstruido, everything comes along with it. todo empieza a darse por sí solo. God put everything Dios pone todo in place. en su lugar. You hear what I said? ¿Escuchaste lo que dije? When your heart is rebuilt, Cuando tu corazón es reconstruido, God will take care of the rest. Dios se encargará de todo You lo don't demás. have to worry Tú about no it. necesitas preocuparte por nada. God will do it. Dios lo va a hacer.